G na yan, G na yan. Agoy! Good, good, good. Master, maabot pa, maabot pa. Maabot pa. Nakakalabaw ka, ha? Easy boy.
Nice pass. Oh! Bang bang. Oh, nice. Isa pa. Rebound yun eh. Rebound yun, sir. Rebound yun eh. Rebound yun eh. Palit, palit, palit. Palit, palit, palit. Apat na apat. Sapa? JC? Yung pinwersa master eh. Yung pinwersa masyado. 7-3. Oo. Pag nag-dribble, nag-dribble bola. Tao yan, pre. Apat, apat. Dos. Parang ano ah. 7-6. Parang instant ah. 5-5 master 5.
All seven, all seven. Dos. Piso. Ol. Good, bertawan. Hawak, pare. Parang bumbu lang yan. Dos. Parang nandito na yung pinsan ni ano kanina. Si Silvia. Wala. Nakaputi. Dos. Nicole. Dad. Dalawa. Hold. Short. Hawak. Balik ng tao. Cut. Ya, jangan. Kita mo, boy. Kita. Bagal din. Good. Short. Dos. You know? Parang ano yan ah. Kita ng camera. Good. Pas. Dos. Short. Up. Yeah. Nice big board. Nice. Agree. All pa rin. Double. Out there. Word down. Kita. Cut. Six. Outside. Kung sino makalapo dito ng dos, yun ang makakadali ka. Short. Outside. Dos. Good. Hindi, tumira si ano. Ano tumira? Dali. Counted yun? Counted. Sa Eric kinuha. Hindi, di nalabas sa tres eh. Ay! Iso! Nice ba? N9. 0-1, ay 0-9. Shot! Bata! Uli! Hawak! Pas! One lord!
Diskarte. Ito. Aswan doon. Kita. 防守。1-0, 1-0. Yes. Sayang. Hindi pa ano, master. Hindi pa natatapat yung tira ni Kau eh. Pag natapat yan, sunod-sunod yan eh. Ito pa si JC natatapat. Pwede palit! Pwede palit! Pwede palit! Good.
laban na to. Ba't si JC? Wala kayong rebound pag si JC nagbabantay. Nadali ni Kuya Inoue. Nag-init. Nag-init.